Jawa, keumah jak peusapat ureuëng Aceh jeuet keu lheueh, ya boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na teupeue. Ureuëng Aceh yue peudong mantong lingkai. Ureuëng nyan mandum jeuet keu lheueh jih, jeuet peungawal jih, jeuet keu ureuëng jih yue, yue na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wali Nanggroe Aceh mengucapkan selamat atas pelantikan Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo sebagai Kepala Kepolisian Republik Indonesia. Polri pelekat kebinekaan, persatuan, menjamin kepastian hukum dan rasa keadilan bagi masyarakat, membawa Indonesia bebas dari radikalisme dan terorisme. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Billah, demi Allah, peue nyang lôn sampaikan nyoe u mandum, baik pikeran lôn, até lôn, haba lôn, demi untuk keupeuntengan bansa lôn. Seumoga bansa lôn keumbali bangkét meujadi bansa nyang beumaruah dan beumartabat. Kon kareuna peurintah dari soe mantong, dari konstitusi peue mantong, hana peurintah bagi lôn. Dan dari soe mantong, hana peurintah bagi lôn. Nyoe peurintah dari até lôn. Nyoe peurintah dari diri lôn. Kareuna lôn kalon aneuëk bansa uroe nyoe seumaken lagée hana lé seumangat dalam meujalankan, meulakukan, meunegakkan amar ma'ruf nahi mungkar di Aceh. Kareuna di Aceh uroe nyoe teujadi keumungkaran nyang luar biasa nyang dilakukan oleh lôn droe keudroe. Nyoe nyang teujadi. Nyoe keuh dasar nyoe keuh lôn peugét setiap video, setiap siaran langsung lôn. Nyoe mandum untuk membahas untuk kepentingan bansa lôn. Bansa nyang beumaruah dan beumartabat, syedara-syedara meutuah. Nyan keuh sibagai awal mukadimah lôn keudroe mandum. Seumoga jiôh dari pikeran-pikeran fitnah dan memfitnah, pikeran khianat mengkhianat, dan pikeran nyang memang kon pikeran dari aneuëk bansa lôn, tapi nyan pikeran-pikeran dum nyang saling fitnah memfitnah, yaitu pikeran dari aneuëk para tuak, dari aneuëk para panglima tibang, memang nyang ikot panglima tibang, nyang meudukong panglima tibang. Nyoe keuh nyang peureulée neucegah syedara-syedara lôn mandum. Bansa lôn, bansa Aceh, bansigom donya. Kru seumangat keu droeneuh. Wahai aneuëk para syuhada, beudôh. Wahai aneuëk para ulama, beudôh. Wahai aneuëk para sultan, u mandum bansa lôn uroe nyoe wajéb beudôh. Kareuna di Aceh ka teujadi keuzaliman-keuzaliman dan keumungkaran nyang luar biasa. Uroe nyoe harôh geutanyoe nyang tegakkan, syedara-syedara. Hana peuleueh harab dari Muzakir Manaf, hana peuleueh harab dari Malik Mahmud. Nyata-nyata, jelas-jelas, nyan keuh ureuëng nyang bermain-main di Aceh uroe nyoe. Nyan keuh peunjajah-peunjajah barô di Aceh uroe nyoe. Nyan syedara-syedara lôn nyang harôh neudeungoe, syedara-syedara lôn uroe nyoe. Na cit kalon. Kiban ka dinoe si Munopha. Ha? Hana soe lé ék ganyang jih, kareuna ka dilindungi oleh ureuëng-ureuëng nyoe padub droe. Kiban naseb bansa geutanyoe uroe nyoe, hana lé saboh keujelasan, hana lé saboh keupastian, hana lé saboh keupastian sapeue. Ka dikuasai oleh ureuëng padub droe nyan. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Maka di dalam video siaran langsung nyoe, teupaksa lôn harôh mulai lom. Teunyata harôh lôn mulai lom, bék sampai gadôh seumangat aneuëk bansa. Maka uroe nyoe nyang tafokuskan adalah kiban cara tameusaboh droe dan keumudian tapeugét aksi segera. Taganyang Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS, teumasok si Nova. Bék dikira geutanyoe na peurintah dari soe-soe mantong. Pakon hana taganyang si Nova? Hana taganyang si Nova kareuna na ureuëng nyang kawai, na bandét lôn peugah sabe-sabe. Tapi ureuëng saboh paket tapeugét. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Hanjeuet tabiarkan. Karena uroe nyoe konsep, sistem, keubijakan uroe nyoe ikeuneuk peuhanco bansa Aceh. Nyan Sinova nyan. Ha? Nyan beutôi-beutôi rasis jih. Ikeuneuk peuhadu domba antara suku ngon suku di Aceh. Ikeuneuk peuhadu domba geutanyoe uroe nyoe. Karena jih memang benci dengan perjuangan Aceh Merdeka. Benci dengan perjuangan almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyanlah Sinova nyang seusunggoh jih. Ha, maka Sinova, ha, wajéb danyang. Ha, karena jih keubijakan-keubijakan uroe nyoe ka meuganggu bansa Aceh. Nyan si Muzakir Manaf dan Malik Mahmud nyan saboh paket harus taganyang. Meunan cit, ha, ureuëng-ureuëng laén nyang kroni-kroni jih nyoe. Hanjeuet tabiarkan syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan di dalam video nyoe, harus seumaken teugas, harus seumaken jelas, harus berkonsep. Syedara-syedara lôn, kon peugah-peugah untuk seunang-seunang haba mantong. Nyoe harus talakukan syedara-syedara lôn. Syedara lôn nyang meutuwah. Nyoe hana lé cara. Na ci bayangkan uroe nyoe, Sinova sidroe jeuet meunari-nari ateueh peunderitaan bansa tanyoe dan meunari-nari ateueh peunderitaan aneuk yatim dan janda uroe nyoe. Hana diboh yum lé. Nyan mandum nyang na simbol-simbol aneuk peujuang, mandum ditulak lé Sinova uroe nyoe. Nyan akibat si Muzakir Manaf dan Malik Mahmud nyang hana lé difokus terhadap keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan aneuk bansa hana lé difokus. Aci, meunyoe kon lagée lôn peugah nyoe, keupeue cit dipeugét KPA? Keupeue cit dipeugét partai PA? Keupeue cit dipeugét nyan? Sinova sidroe hai diganyang. Hah? Syedara-syedara lôn, nyoe neukalon keudroe neuh, ada apa di balik awaknyan nyoe? Nyoe na ci bayangkan inoe kana konsep, kana program untuk dihadirkan transmigrasi lom u Aceh. Sementara kehidupan bansa droe teuh uroe nyoe gohlom teuurus, masa taurus lom bansa gob. Nyoe kon rasis, nyoe kon kana benci keu suku laén. Nyoe kon, tapi urus lé bansa droe ilée. Urus lé bansa droe ilée nyang barô konflik panyang. Bék tatamah-tamah deungon permasalahan-permasalahan baru nyang sangat sensitif. Nyoe lôn seumoga beudiketahui oleh ureuëng-ureuëng nyang punya konsep dan program untuk mentransmigrasi lom ureuëng keunan u Aceh. Nyoe adalah saboh program nyang sangat sensitif nyang dilakukan oleh awak nyoe. Nyoe keuh diuji coba. Karena dikalon bansa Aceh uroe nyoe, peureté si Malik, peureté Muzakir Manaf, hana lé dipike untuk peureté bansa Aceh. Nyoe kon kana lôn keucam Malik Mahmud, nyoe realita nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Ka lheueh lôn sumpah bak muka Nabi Mahfud, neukeumbali, bék na fitnah-fitnah lé, syedara lôn. Cegah fitnah-fitnah nyoe. Tapi meunyoe keutika geutanyoe tapeuleumah meuiktikad baik, insya Allah, bansa lôn nyoe, rakyat lôn nyoe mandum, bansa nyang patriot, walaupun hana geutamong nyan di dalam prang, tapi teutap nyan akan geubri dukungan asai keupeuntengan bansa. Nyan lôn yakin. Nyan lôn yakin, syedara lôn. Makanya jih uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang tem, nyang lôn heuet kru seumangat keu aneuk para peujuang, aneuk syuhada. Hah? Nyang inoe ka rayeuk-rayeuk beudôh, beudôh. Hah? Bantu ureuëng syiek neuh nyang ka geutinggai. Bantu. Hah? Seumoga nyoe beumeuruah. Hai aneuk-aneuk para ulama, nyoe keuh droeneuh panutan, neubeudôh droeneuh, neupeuleumah droeneuh ikeue. Insya Allah akan meusaboh. Hai aneuk-aneuk para sultan. Hah? Nyoe keuh droeneuh, nyoe lhée boh sagoe tanyoe nyoe keuh ureuëng nyang peukong Aceh, nyang jaga Aceh dari keumungkaran, nyang jaga Aceh dari keuzaliman, nyang jaga Aceh dari keujahatan, dari keujahaatan dari pihak manapun, baik dalam maupun luar. Nyan keuh lhée boh keukuatan. Nyoe pageue tanyoe, syedara. Nyoe taméh tanyoe, syedara. Neuseupreuk tujuan jih. Lôn kon YouTuber. Ka lheueh lôn peugah bunoe, ka lheueh lôn seubah, bék enteuk. Tapi pakon, keu YouTuber nyoe pun harôh tabi seumangat. Neunonton, neusubscribe, seumangat untuk diseupreuk ada nyoe. Oh, jih na komersil. Oh, na, bék neufitnah-fitnah. Bék neucuriga nyang keu, nyang göt neucok. Ha, nyan peusan lôn cit. Bék enteuk bak, oh, ka YouTuber. Ma YouTuber pakon gob? Tapi kon lôn, lôn hana peuran nyan. Ha, seumoga nyoe beumeusipreuk, kareuna inoe kana keucanggihan, kana cara nyang canggih, nyoe inoe efektif, nyoe lôn jak meusaho droe 50 droe lagée siaran nyoe, hai lôn meurumpok. Ha, lheueh keumudian sisa daripada meurumpok nyoe hai lôn sipreuk langsong, deungon na nyoe jeuet sipreuk. Jadi neucok nyang positif. Ha, bék mangat that nyan cit YouTuber, nyan cit mini, nyan cit itu. Nyan bék na haba-haba peuéléh. Hanjeuet tapeugah tanyoe, bah peugah di gob. Ha, oh, kiban mau droe, oh. Nyang penting ka teupeue tanyoe. Ureuëng nyang ka beurani peugét video nyoe, nyoe keuh ureuëng bahagian daripada ureuëng nyang memang na karakter keuacehan nyang beurani dan cerdas. Bék mudah neukira. Ha? Ha, jadi nyoe keuh mandum nyang peureulée lôn imbau. Kon berarti peugah haba, haba sot-sot, haba bangai. Nyoe kon haba bangai. Karena tajok bak ureuëng-ureuëng carông nyang peugah droe carông pun ipeung rakyat tu. Bah tacok itu, bah peugah tu bangai. Tapi geutanyoe siap tasambong haba-haba ureuëng carông nyang hana peulaku lé inoe. Nyan mantong syedara-syedara lôn. Bah peugah tu bangai. Ha? Jeuet hana peue bah peugah. Ha, hana peue, noh hana peue tapeubeungéh droe, bah ikheun barang kapeue droe hana peue. Tapi singoh watée ka ikalon geutanyoe, ha, beutôi-beutôi nyoe keupeuntengan bansa teuh. Singoh awaknyan lé cok teuk mangat, hana meudaleh pun. Nyang peunteng mangat, seumoga mangat untuk mandum keu aneuëk bansa. Peue nyang lôn peugah haba nyoe Allah geusaksikan, malaikat geusaksikan. Ha? Kon nak peugah-peugah haba mantong. Lôn ureuëng Islam. Ha? Lôn aneuëk keuturonan ulama. Ha? Teungku Sulaiman Syeki di Paloh Pidie, nyan pesantren Abu Alun. Lôn ayah lôn Sulaiman Syeki, nyan mandum kamoe ureuëng dari Syekh, dari Syeki. Jadi hana peue jak pike lôn nyoe kon ureuëng Islam. Kon jak pike jak pakèk-pakèk keupiah untuk peuleumah-peuleumah keupiah. Nyoe lôn peumulia droe sibagai simbol keu Aceh. Kon kareuna lôn na keupeuntengan, lôn pakèk keupiah na keupeuntengan untuk tamong nyoe tamong jih. Kon. Nyan beuteupeue oleh droe mandum syedara-syedara lôn. Tanggung jaweueb neumat dua droe. Nyan simbol. Nyan simbol nyang harôh lakée tanggung jaweueb. Soe? Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Pakon keu dua awaknyan droe, keu nyang laén hana talakée tanggung jaweueb, nyan adalah ureuëng nyang meuikot. Nyan lôn peugah sabe-sabe. Hanjeuet taciptakan permusuhan nyang luar biasa. Tapi dua droe nyoe kon geutanyoe benci. Geutanyoe harôh talakée tanggung jaweueb. Nyan simbol nyang membuat ureuëng Aceh hancô leumbot kareuna awaknyoe hana lé peduli terhadap kepentingan nasional Aceh, hana peduli terhadap implementasi-implementasi MoU untuk kepentingan bangsa Aceh. Hana peduli nyan. Ha? Nyang na peduli ureuëng untuk dihancurkan, ha, ideologi-ideologi nyan. Nyan awaknyan dua droe nyang cok kebijakan. Kareuna peue lôn peugah sabe-sabe? Toh nyang laén selain Malik Mahmud, nyan cit tunyok droeneuh. Ho apa kira geuduek soe inan? Bak saboh teumpat, ka na keuh hana meuteumé jeuet keu gubunur. Ho lom Dokto Jenny, ka na saboh tumpôk ka gadôh keudroe, tatuho that. Ha, hana lé delegasi GAM. Keu nyang selesaikan masalah Aceh. Hana lé, syedara. Soe lom? Aji neutunyok droe nyang teuingat. Nur Juli pih hana tatupat. Geujak oleh sigoe-goe. Hana lé geupeugah teuntang Aceh. Kareuna ka ikuasai oleh bunoe dua droe, simbol dua droe nyoe. Jak lé u Jakarta. Ha? Ha. Ikuti lé peumangat-peumangat su mantong. Ha, ban nyan. Peugah lé di bak rakyat, woe lé bak lapangan, bak gampông, hai inoe, nyoe kée jeuet inoe, peugöt meunoe, peugöt meudéh. Nyan awaknyan dua droe teuk inoe kuasa jih. Pakon hana neukheun nyang laén-laén? Lôn kon hana lôn kheun, teutap lôn kheun. Tapi han jeuet talakée tanggung jaweueb keu ureuëng nyang laén. Nyan lôn peugah. Nyoe bék sampai meuluwah peurmusuhan. Pakon hana lakée jaweueb keu panglima wilayah, ureuëng nyang ka meunari-nari cit gampông-gampông? Han jeuet nyan lôn peugah. Awaknyan ka na ipeungeut. Awaknyan ka hana iteupeue droe idum. Ha? Jadi nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulée tok simbol nyoe. Dua droe tok simbol. Sabe lôn peugah, dua droe tok simbol nyoe. Ha? Bék neupluah-pluah nyang laén. Walaupun ka tateupeue nyan peureté pengkhianat, peureté mafia tu. Ha? Bék neukheun. Bék neukheun. Karena meuluwah permusuhan, akan kekacauan dong tu. Buet nyoe han jalan lé. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Ha. Meunan cit. Ha, karab bék neuka hana kupeugah si Nova, nyan si Nova saboh pakèk. Ha, teutap si Nova saboh pakèk. Harôh tapeuleumah bak jih. Jih rasis ureuëng. Ha? Karena jih ka ikeu jak ciptakan permusuhan ngon bansa. Ha? Sang-sang jih inoe nyang po Aceh, kon lé ureuëng GAM, kon ureuëng TNA, kon ureuëng rakyat Aceh. Sang-sang jih ka ipeugöt jih tok inan inoe. Ha? Nyan peue seubab beurani jih? Ka na geng. Tapi lôn peugah. Ka na geng. Maka uroe geng ilée harôh tapeutreun. Geng ilée harôh tapeutreun. Harôh tapeugadôh geng, keumampuan, keukuasaan geng nyoe harôh peugadôh. Nyoe sabe lôn peugah. Nyoe meudingat oleh droeneuh. Kon keubencian sabe lôn peugah. Geutanyoe nyoe simbol geng nyoe harôh peugadôh lé. Bri teupeue oleh si Nova. Teunyata bansa lôn ka beudôh bansigom donya. Hana soe keumando. Karena rakyat keumando keudroe maséng-maséng. Nyoe nyang tapeuleumah uroe nyoe. Ha? Jadi, tanyoe mandum, tanyoe nyoe hana keumando, hana peumimpin lé donya Aceh. Maék jeuet tanyoe Aceh nyoe, keumudian ban hana peumimpin tabiarkan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe neurasa keu droeneuh. Nyoe seumaken ka lôn peutrang keumbali peusoalan droeneuh. Ha? Nyang ingat, bék meulanggar huköm sabe lôn peugah. Bék meulanggar huköm sabe lôn peugah. Karena huköm di Aceh nyoe huköm Indonesia seucara peunoh. Ha? Nyan lôn peugah. Toh nyang ciri ureuëng nyang ruang-ruang nyang meulanggar huköm, bék neuba seunjata tajam, bék na pembakaran-pembakaran, bék na perusakan-perusakan, bék na ba seunjata-seunjata. Nyan nyang bék lôn peugah sabe-sabe. Nyan adalah bahagian peulanggaran huköm. Meunyoe geutanyoe tatuntut hak-hak droe dan keupeuntengan bansa, hana meulanggar huköm, baik seucara huköm nasional, huköm internasional, hana meulanggar, baik dan na teucipta di dalam MoU Helsinki nyan, geutanyoe nyan dasar tapeugah haba. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Nyoe peureulée lôn peugah bak droeneuh, hana peue khawatir. Nyang bék neulakukan peulanggaran huköm, bék na paké ngon polisi, bék na paké ngon TNI. Karena awaknyan adalah tugaih di Aceh. Meunyoe hana meukeunong, tanyong bak si Malik. Geutanyoe pat jih tatanyong. Sabe lôn peugah meunan, bék enteuk, oh, ka neubela polisi ya kah? Ka neubela TNI ya kah? Ka neubela ponyong bela. Nyan bék salah neumeungerti, karena persoalan nyoe geutanyoe jeuet tapeugah bak persoalan bak Malik, bak Zakir. Nyan awaknyan nyang simbol pertanggungjawaban. Muzakir Manaf pertanggungjawaban keu TNA secara komando Mansur Wilayah. Si Malik secara diplomasi dan secara MoU sekaligus jih nyang tanda tangan. Bak jih talakée tanggung jaweueb. Pakon teujadi lagée nyoe? Habéh lôn peugah, ho ka aneuk bansa di luwa nanggroe dum. Hana meusaboh lé. Keupeue cit meuligoe wali nyang ubé raya nyan? Soe keuneuk peutamong inan? Hah? Peue keuneuk tamong pengkhianat-pengkhianat atau mafia-mafia duek inan ka mupakat duek peubloe Aceh lom? Hah? Nyoe nyang peureulée dari peugah ulée. Nyoe kon haba bangai, syedara-syedara lôn. Nyoe haba nyang harus tategakkan di Aceh nyoe. Nyoe nyang peureulée. Lôn kon peumimpin droe-droe nyoe. Lôn hana lom layak di posisi peumimpin. Lôn mantong layak, lôn himbau-himbau, lôn peutrang-peutrang. Ha, jadi bék enteuk ipeugah ka galak keu panggong nyoe, ka galak keu nyoe. Nyan mandum haba-haba fitnah. Ha, nyan sabe lôn peugah. Haba-haba nyang hana lagée pikeran gob ipeugah jih. Lam pikeran jih tok nyang na. Ha, jadi peusama pikeran gob. Nyan pih lagée nyan, syedara-syedara lôn mandum, neutamong mandum, uroe nyoe meuseujid hana le ureuëng tamong, neusipleuk keu ureuëng-ureuëng nyang hana tamong. Ban seluruh dunia, neusipleuk. Jadi hana peue khawatir, karena nyan tanggong jaweueb lôn. Nyoe haba lôn kon haba ureuëng droeneuh. Ha, jadi keutika na masalah droeneuh, berarti lôn tanggong jaweueb terhadap bahasa lôn nyoe. Hana peue tak makot. Oh, lôn meulanggar. Peue peulanggaran? Ibi thèe bak lôn. Ha, peue huköman lôn teurimong. Ha, nyan nyang peureulée lôn peugah. Uroe nyoe geutanyoe bék tatamong keu ranah gob. Atau tatamong keu ranah droe teuh. Tatamong tu masalah droe teuh, bék tatamong masalah gob. Jih masalah gob. Ha, nyan sabe lôn peugah. Jadi beumuphom. Ha, jadi di lôn nyang ék lôn peugah nyoe keuh lagée nyoe. Meunyoe droeneuh ék neupeugah cara laén, silakan. Lôn nonton droeneuh. Meunjeuet lôn like, lôn like. Inti jih nyang lôn teunak droeneuh hana, lôn peusalah. Ha, mandum nyan keuh sabe-sabe lôn peugah, u mandum aneuk bansa, baik di Malaya, kru seumangat. Nyang na di Malaya mandum, di Semenanjung Malaya mandum. Hana, mandum di Eropa dan seterusnya, nyang ék neuwoe aju. Nyoe karena lockdown, hana dibuka bandara, agak susah ureuëng woe mandum. Jadi arti jih kita pun tajaga protokol kesehatan. Nyoe adalah kebijakan nasional dan ini kebijakan dunia. Jadi bék tasepelekan. Geutanyoe aturan tameu'en, geutanyoe beucerdas. Buet geutanyoe nyang tujuan tajalankan. Ha, nyoe cara ka seumiké cerdas. Bék bacut-bacut lawan, bék bacut-bacut lawan. Nyan nyang bék. Ha, lawan mupat lawan, beumupeue lawan. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan baroe, bék salah langkah, bék salah tindakan. Meunyoe tindakan salah konyol, nyang ka lheueh taeu syedara-syedara geutanyoe mandum nyang peubuet nyoe, geupike untuk geupeubuet beutôi, tapi cara nyang kureueng beutôi. Akhé jih korban droe, korban syedara, korban keuluwarga. Uroe nyoe kon hana siap korban keuluwarga, ka lheueh taeu para syuhada droe, korban aneuk, korban ureuëng inong, ka lheueh, tapi beumupat. Ha, beumupat korban nyan. Ha, ban nyan syedara lôn pike, nyang ban weueh até dum, até tapike syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Lôn pakon bék enteuk asai ka lôn peugah, oh, nyoe hana neulawan polisi, hana neulawan TNI, sang droe jiwak polisi, sang droe nyoe. Nyan bék na deungoe-deungoe haba nyan, syedara. Weueh that até. Kon keu lôn, lôn takot keunong droe, watée dikheun keu konstitusi gob. Ha? Ha? Apalagi peugot status nyan, nyan jeuet peulanggaran. Bék ban ka idrop droe, peugah teuh lôn lapor lom. Nyan ban nyang teujadi uroe nyoe. Maka sigohlom teujadi nyoe, Teungku, lôn peugah meuulang-ulang. Lôn hana mampu lôn peugot saboh tindakan nyang kira-kira lôn hana mampu. Oh, droeneuh mampu, silakan. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.